Pessoal, bom dia, bom dia, boa tarde e boa noite, dependendo de undi ki bu sta ta odja kel direto li. Spera ma tudo algen sta dreto. Mais um bes, feliz sexta e feliz dia internacional di amizadi, ki nu ta fla Valentine's Day. Ki é dia ki é rekonhesidu pa selebrason di amor, di amizadi, di rispetu i i tudu ki é di bon. Nha manu Artur Gomes di Pina na Paris, un grandi abrasu manu i obrigadu pa bu amizadi sinseru. I é prisizamenti sobri amizadi ki N sa ta ben fala un bokadu, ja ki oji é é dia internasional di amizadi i É un momentu, é un dia perfeitu pa N aborda i es tópiku li, amizadi, ki oji en dia nu sabe ten stadu ta disnortia. I ke ka amizadi di otu ténpu undi txeu kuzas muda. Óki nu ta fala di amizadi, ki nu odja amizadi ki ki nu nase nu atxa ku amizadi di oji en dia, txeu kuzas mesmu muda. Mas abo Artur Gomes di Pina, já ku sta li na diretu, N kre fla-u gratidon pa bu amizadi, manu. Amizadi sinseru, amizadi di rispetu. Imajina, i N pode fla tipu amizadi virtual, un algen ki nunka nu ka konxe pesualmenti, mas i o ki nu ta fala. I bu ta pensa ma algen ki nu ki nu ki nos amizadi mi di infansia, bu ta pensa ma algen ki nu ta ki nu ta odja senpri. I se é un algu ki ki é difisil si pa N splika, pamodi N ten txeu di kes tipus di amizadi li. I mas kuza ki mas ta pô-m kunfia, ki ta pô-m xinti kes amizadi li, é kel enerjia i é kel puzitividadi ki mi N ten ku mi. Sa ntende? Undi N ta konsigi xinti amizadi di pesoas i undi N ta konsigi xinti realmenti kenha ki kada un di nhos é. I e ka ta era, nunka e era, nen ka gosi ki e ta era, N ta spera ma nunka e ka ta era. I bon dia na Estados Unidos, bo tardi na Kabu Verdi, bo tardi, boa noiti na sertus rijions di Europa i Azia. Spera ma tudu algen sta dretu mas un bes. Filis sexta. Nu sta ta ben fala un bokadu di amizadi i di amor. Ok? Nhos panha nhos xá, nhos panha xukulati. Ok? I Israel, kel abrasu, manu. Kel abrasu. Obrigadu pa konplimentu, obrigadu pa amizadi. Nha primu DJ Amaro, bu ntende sodadi bo, mos. Oji N ta odja-u, bu sa ta trabadja oji? N ta bai un óra, si bu sta la nu ta fala. N sta ta kubri pa algen, ok? Ma N ta sai a seti i meia. Pamodi oji bu sabe, N ten ki. Jackson, Jackson, oji é Valentine's Day, oji é ka dia di barulhu, Jackson. Algen sta mexe ku bo? Jackson, ben li. Ben li Jackson. E sta tras di kumida minis. E katxor ten ki kume tanbe. E si ke ta pidi. El é rabeladu, sa te? El é o ke kre kumida e si e ten ki ta raiba. Sa ntende? E, e mininu mas pikinoti di kaza. Sa ntende? E ten mimu. Bon, gentis. E obrigadu pa nhos prizensa li. Ya, nton nu ta oia la, primu. Ku fé na Deus. Oji N sta la. E bon gentis, e xa-m inisia kel diretu li. Obrigadu pa nhos prizensa. Spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen tene pelu menus un planu. Nu sabe ma oji é dia internasional di amizadi, undi non so nu ta selebra amizadi, o ki nu ta fla amizadi, amizadi é tipu un ramu, é tipu un é tipu un arvuri. Sa ntende? E ten arvuri, sa ntende, ta kria txeu ramu. Dentu di kel di kel dia internasional di amizadi, ta sta amor, ta sta amizadi, ta sta rispetu, se é kel arvuri. Amor, xa-m kumesa na amor. Amor é un kuza bunitu. Ami é di kes maior fan du mundu di amor. N ta faze mesmu másimu, másimu, prinsipalmenti na últimus anus ki N ganha txeu maturidadi, ki N ganha txeu, ki N ganha txeu konhisimentu. ki N kumesa ta ntende realmenti asi i más profundu, N profunda nha konhisimentu sobri amor. Tipu, ki konportamentu ki N ten ki ta ten, kuzê ki N ten ki ta faze, bu sta ntende? Pa produzi amor. Mas amor verdaderu. É ka kes amor falsu ki sta pa li pa la nau. É bunitu i oku so na amor bu ta xinti mesmu se ta traze amor ta traze txeu filisidadi pamodi bu ta xinti amadu i bo bu ta da amor. É bon ki nu sta senpri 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 na amor. Dja nu sabe gentis ma perfeitu na mundu é ka nada. Sima ta fladu roza é bunitu mas e ten spinhu. É flor más lovadu, más amadu na mundu. Mas si bu pega-l di forma eradu, e ta fri-u. E o mesmu kuza ku amor. Amor bu ten ki sta konstantimenti ta alimenta-l. Amor pa prósimu, amor pa bu kunpanheru, bu mudjer ô namorada, amor pa bu mai, amor pa amigu, amor pa bu kabésa, self love, ki undi tudu ta kumesa. Pamodi primeru amor ku ten ki ta ten na mundu é kel amor pa bu kabésa. Pamodi é la ki bu ta kumesa ta ama bu fidju, bu mai, bu mudjer, bus amigus. Bu ta kumesa ta ama universu. Bu ta kumesa na bo. Kel é kuza ki ki N piskiza, é kuza ki N poi na prátika própi pa N pode ten midjór konprenson kuzê ki é amor. I nunka ka nhos dexa, nunka ka nhos dexa di expresa, ka nhos fika ku nada déntu nhos, prinsipalmenti o ki ben na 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 amor. Liliana, kuzê ki Jackson tene? Ok, sou un bokadinhu fastentu oji. Nton, kuzê ki ta, kuzê ki ta kontise? N ta odja txeu bês, razon ki N sta fla nhos kel-li, é pamodi N ta odja txeu bês, txeu kazal, txeu namoradus ta viaja, ta faze un viajen romántiku, un viajen di amor, ta bai boat cruise, ki é sinónimu ku amor, bu ta kruza ku bai, bu ten ki fika na proa, mo Leonardo DiCaprio na Titanic, bu sa ntende? Pa troka beijinhus, pa bu kria memórias di amor, pa bu sta sabi, pa nhos disfruta, bu sa ntende? Lonji di trabadju, lonji di Dorchester ku Brockton, ku Pataketi, ku New Bedfeti, nhos sa ntende? Nton nhos ta kria memórias, nhos ta kria es mumentus, mesmu ki nhos sta dentu di zona ki nhos sta filis, ki nhos sta filis. Ô ki N odja kes posts la na redi sosial, N ta fika kontenti. N ta fla, Sin Sinhor, ka ten un post di kazal ô di namoradu ki N ta odja ki N ta pasa dispersebidu riba del. N ta da un kumentáriu la, N ta da un parabéns, mésmu N ta, N ta da kel fala puzitivu ki é pa inkoraja kes pesoas a ama kunpanheru, a pusta na kel amor. Apusta na kel amor. Pamodi, minis, ka ten ninhun sentimentu más sábi di ki sta in love, di ki ama i di ki ser amadu. Agora, ten kes pesoas, ki é maioria, ki é maioria, ki é maioria, ki ses relasons Ka sta da sertu. Relasons, tudu relasons ten problema. Dja N fla nhos, roza é un flor bunitu, ma el ten spinhu. Ki ses relasons ka ta da sertu. Prontu, ke ka nos dizeju, ke ka nada ki nu ta kre. Dja fika ta sai di un, ta kanba na otu. Ta sai di un, ta kanba na otu. Pamodi tudu kuza é trabadju, gentis. Tudu kuza é paxénxa. Dja fika ta sidi un, ta kamba n'otu. Kel-li é ka nha prubléma, ka ten nada a ver ku mi, N ka sa ta julga, nen N ka sa kritika. Pamodi kada un di nos, nu ten nos vida, nu ten nos forma di vive i di ser. Ô kes odja kes pesoas li ki sta na ses amor ti ki sta na kumesu, Sa ntende? Es ta fika ta bota piada. Oh, es ta sta bunitu na Facebook ta troka beju, dja es viaja, dja es faze kel-li, ma dentu kaza es sta xeiu di prubléma, ta bota piada. Nen algen es ka konxe, nunka es ba bu kaza, es ka sabe bu é ki tipu di algen. Ami N ka sta fala di mi nau, gentis. Ami dja mi é feru koradu. Mi dja kes kuzas li N ka ta liga pa mi dja N fla nhos mi dja dura ki N eleva mi kes kuzas li mi ben bota-m piada i ben faze munti kuza pa mi dja jamás é perda di tenpu pa mi dja dja N sta mi dja N ami dja N supera mi dja N eleva na undi si nhos ben kore nha tras nhos ben kore nha tras nhos ta kansa nhos pode kai na prubulema di saúdi nhos perde ar mi N sta mutu elevadu undi ki N ta bai nhos ten ki ten nhos ten nhos ten ki faze mo águia ô ki korbu subi-l na kósta ta txuputi, ta tenta buska-l, el ta subi kada bês más altu, ô ki el ileva, el ta bai na un altitudi ki korbu ta perde folgu, ka ta konsigi respira, korbu ta korbu ta larga-l na mô. Ami si ki dja N faze, mi N sta mô ágia i N sta ta ileva kada bês más. Sin, asuntu é ka mi, N ka sta fala di mi. I sô kuzê ki ta kontise, ô kes odja kes amor bunitu, kes odja pesoas ta transmiti kel kel jéstu bunitu di amor, Es ta fika ta inveja pamodi di ses ka ta da sertu. Mas abo, bu ka debe ben inveja amor. Abo bu ka bu ka bu ka debe ben inveja kuzas bunitu. Xa na nhos un grandi izénplu. Até, prontu, e ka da-m permison, mas komu tanbe N ta odja, últimus ténpu li N ten stadu ta odja téra téra na redi sosial, ki nhos tudu nhos konxe, téra téra. Téra téra, un beju pa bo, felis Valentine's, tudu di bon pa bo. Ku nha manu bu novu namoradu. Un só dja el ta faze uns vídius, uns fotus bunitu. Imajina, un pesoa ki pasa pa un pa un grandi prubléma, undi el sai di un divórsiu. Bu sta ntende? Prontu, tudu kel ténpu li el sta solteru i el disidi na entra nun namoru ku ku manu Alves i es ten un amor bunitu na Facebook, kes fotu, kes vídius, ta tra kazaku, ta poi kes beijinhu na bóka, kes muzikinha bunitu. Kel kuza li é kuza bunitu, gentis. Anhos pa ke ki nhos sa ta ben djunta nel? Pa nhos fika ta pô mi? N ta oia tudu kuza. Pa nhos sa ta bota-l piada si el ka sa ta provoka-u, el ka sa fla nada, e ka e ka sta ku bu omi. Pamodi gaju ki sa ta faze un kuza di kel-li é un gaju solteru, un gaju ki sa publikamenti na Facebook ta namora, ta da beju, ta pô fotu ku pikena, é un gaju solteru, acho ki ka ten algen. I kel kuza é un kuza bunitu. N da izénplu na Téra Téra, má ten txeu otus ki é si ki N ta odja. N ta atxa kel, N ta atxa kel kuza un kuza bunitu, un kuza própi ki nu debe fla si, Uau, parabéns! Pamodi txeu di nhos, prinsipalmenti pamodi txeu di nhos, nhos ka tene-l. Abo envês di bu inveja, bu sta ntende? Toma izénplu la. Invisti na amor. Inda pur sima amor, gentis, amor ka ta bendidu. Amor ka ten di benda. Amor nhos ka pode kunpra. Nhos pode kunpra mudjer ô ómi. Ya. Mas amor nau. É sô nhos djobe pa ladu un bokadinhu, nhos odja txeu relasons ki ka ta da sértu. É pamodi se pesoas para di ama i fika ta ta bazia relasons na interesi. Kuzê ki bo bu ten? Kal ki é bu últimu nómi? Abo é kenha? Bu popularidadi. Bu sta ntende? Relasons fika más pa pa show off di ki própi un relasons di ku amor própi. Amor, amor, amor. Pa bu da-m pa N da-u. É pur isu ki txeu relasons ka sta funsiona. I dipôs txeu di nhos, nhos ka tene paxénxa. Nhos ka tene paxénxa. Kalker prubleminha gosi ki era dentu relasons, oh dja nu dana, dja kaba. Dja kore faxi pamodi bu kre ba djobe otu. I antis kel-li di tudu ladu. Nha fla nhos, Yu ki é di mundu, yu ka ta fala ku munti algen, i yu ka ta sta dentu sentru di tudu kuza kuazi. Nhos ta ta odja i dja nhos fadiga dja nhos bai. Sen sabe kuzê ki sta di kel otu ladu, sen tenta trabadja na prubléma pa bu da kel amor un oportunidadi di flora, di da kel roza ki N ta fla nhos. Mi N gosta di roza, nha flor favoritu. Roza ta lenbra-m txeu kuza. E ta mostra-m txeu kuza. E ta mostra-m ma e ten amor, ma e kel flor bunitu, ma ma tanbe ma e ta firi si bu pega-l mariadu. Spera N toma un xá. Manu Cantona, un grandi abrasu. Oji é dia di amizadi. N dizejau susesu la na Kabu Verdi. Dja N emosia na prujetu. Dja N odja ma kaza sta la ta bai. Ma nhu pô so kel piscina na terasu pamodi Cabo Verde é calor, é kenti, mi N ten medu di calor. Oki N bai pa N ba pa N ba toma un champanhe ku nho la di riba na terasu, ok? Un grandi abrasu, sodadi di bo. Sen gratu. E bon pesoal, kontinuandu nos konbersu di amizadi i amor, un grandi abrasu pa nhos tudu tanbe gentis. Kantona parse la identifika-m, un eme sta la. Un grandi abrasu pa nhos tudu. Sin gentis, alô nu ten ki ten paxénxa. Alô nu ten ki ten paxénxa. É pur isu ki txeu kuzas ka sta funsiona. Ka nu dizisti ton rápidu si. N sabe ma ten kes ki sta novu, bu sta ntende? Mi tanbe ami éra jóven, N foi jóven, N tive nha mumentu di juventudi undi N ta tene namorada dretu dentu mô, ma dja N fadiga lógu dja ku ba konkista kel otu. Asi, bu kre sta li, bu kre sta la, si kel-li é bunita, bu kre kel bunita li, bu kre Maria, bu kre Ana, bu kre bu kre Juana, bu kre Juzefa, bu kre bu kre tudu. Bu kre tudu. Ma kel-li é kuzas di di juventudi. Mas o ki nu txiga un sertu idadi, o ki dja nu ten fidju, dja nu konstrui familia, o ki ki nu tene ki ki dja nu prioritiza kuzas, ki dja nu organiza, o ki dja nu organiza, gentis, dja nu ten ki toma kudadu. Pamodi nada é ka pa senpri. Vida, vida é kurtu i txeu bes nhos ta tene grandi omi dentu mô. I tanbe ómens, nhos ta tene grandi mudjer déntu mô, nhos ka ta sabe konsigi dizenvolve kel relasons na pontu ki kel amor, ki kel amor ta da kel flor roza. Nhos ta perde grandi oportunidadi di kria un amor pa iternidadi, di móre djuntu ku kunpanheru. Pamodi nhos ta fika ta prisipita, ta djobe li, ta djobe la, otus ta fika ka ta konsigi ten un amor verdaderu. Prinsipalmenti na kel jerason li, ki nen ómi nen mudjer ka tene paxénxa, ki tudu algen sta ku présa. Otus é é pa interesi, otus é pa kel-li, otus é pa kel-la. Bu sta ntende? É pur isu ki txeu relasons ka sa ta ka sa ta funsiona. Nu kalma gentis. O ki nhos pega kel algen dretu dentu mô, nhos pô-l agu. É sima flor, flor bu ten ki pô-l agu, bu ten ki rega-l, planta bu ten ki rega-l. Si bu ka rega-l, sô sol ka txiga, el ta móre. El ta meste sol, el ta meste agu, el ta meste di vês en kuantu pa bu pa bu brinka ku el, pa bu korta-l, pa bu korta kel padjinha si, pa pode da-l más enerjia pa el torna kria. Bu sta ntende? Kria memórias. Nhos kontinua ta poi nhos fotu di amor na Facebook, nhos kontinua ta faze kes vídius romántiku ki N sta ta odja Téra Téra ta faze, ki N sta ta odja txeu kazal ta faze. Kel kuza é bunitu. Ami N ta odja-l kómu un promoson di amor. Pamodi mi sénpri N faze-l, mi nunka N sukundi-l. Si nhos bai na nha pájina nhos ta odja la konstantimenti mi ku nha mudjer ta namora, é vídiu ta namora, é fotus, é kel-li, é kel-la. Bu sta ntende? É tudu promoson di amor. Pamodi mi kel-la ki N ta kridita na el. Ka nhos liga bóka mundu. Ken ki tene se inveja, ken ki tene se inveja, bu sta ntende? Kenha ki tene se problema pamodi ser ka ta da, trabadja na di bo, boa sorti. Si bu konsentra na di bo, ki bu foka, kridita ma ta da sertu. Abo larga di algen pa la, abo dizeja-l tudu di bon. Bu toma, bu toma kel enerjia bu ba ta bai. Ka bu ben hate pamodi bo ka sta da sertu. Oh, kel-li é amor di redi sosial, es ta pô-l so pa xou, dentu kaza es ten monti prubléma. Bo bu sabe? Bo ta sta dentu kuartu? Bo ta sta na meza ta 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 almusa ku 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 es ku sabe? Abo mo ku sabe? Kel-la é kel-la é bo ki sta ta fla. Bu sta ntende? Manu Mário, un grandi abrasu, obrigadu pa amizadi la na Suísa. Nhu sema N kre nhu txeu, ok? Kel rispetu senpri. I un grandi abrasu pa nhos tudu tanbe. Gratidon. Bon, parti di amor dja N dexa pa la. Dja sta. Nhos kontinua ta ta valoriza amor, pamodi amor é bunitu. Nhos lenbra ma nhos ta ben fika bedju. Nhos lenbra ma algen ta bedja. Abo bu kre ben konstrui un amor a partir di 60 anu? Ki bu ka ten stória ku kel pesoa? Ki nunka nhos ba un boat cruise? Nunka nhos ba Dubai namora la na prédiu na altura. Bu sta ntende? Nunka nhos faze un un lokura si na agu mar. Ki nhos ka ten nada, nunka nhos faze nada, nhos ka ten nada pa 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 nhos sta la ku kunpanheru. Amor é gósi, é gósi ku ten ki invisti na el pa ba ta kria memórias, pa fortifika. Dja N fla nhos ma planta bu ten ki rega-l. E ta meste agu, e ta meste sol, e ta meste mô di donu. Di vez en kuandu tu kore-l mô pa planta e bibu, e ta xinti. Planta ti kumunika e ta kumunika. Agora, xa-m ben na kel parti di amizadi, ki é más un grandi prubléma ki nu tene oji en dia, prinsipalmenti na nos seiu kabuverdianu. Mi o ki N ta fala é na mundu, é prubléma global, ma ami N ta torna dexa li ben klaru, ami é kabuverdianu, mi ta fala pa kabuverdianus, sinon N sta falaba na ingles. ô na otu língua. Na amor ten sin, Eliseu Fontes. Mo ki amor ka ten mas? Mi N ten amor. Mi N ten amor. Ten munti algen ki ten amor. Abo talvês na, na, na bo amor ka sta. Na bu relasons, N ka sabe, bu ka sta ta kunfia na amor, mas kel-li é bo. Ami nau. Mi é un gaju xeiu di amor. Amor pa nha mudjer, amor pa nha família, amor pa nhas amigus, amor pa universu, amor pa nha kabésa, klaru, undi tudu ta kumesa. Nau. Ami N ka ta, N ta, N ta diskonkorda ku bo i na totalidadi. Amor ka ten más modi, amor ten sin. Agora, pa txeu algen, ya, ka ten amor más, kel-li é verdadi. Pamodi mundu torna un mundu materialista, bu sta ntende? Mundu torna un mundu di oportunistas, undi i txeu relasons é baziadu na, na sima N fla, na bu últimu nómi, na kuzê ki bu ten, bu puzison na sosiadadi, kuzê ki bu ta faze, bu sta ntende? Pamodi pesoas sa ta pusta na sa ta pusta na tudu pagu di ki na amor. Dipôs go ta ba sufri. I a ténpus N fla nhos ma ma N ten algen ki N fala ku el ki ki kaza, ba ten fidju, konstrui família, mas el e bai pa kuzê ki gaju ten, e ka bai pa amor. Pamodi e konfesa-m ku se bóka. Sta nun situason konplikadu. Gaju sta ta konkista-l, gaju é karegadu di dinheru, nton purtantu, prontu, es konxe i e ba mora ku gaju. Es ten fidju, es faze tudu kuza, tudu kuza kóre dretu la, mas dipôs au dikorer di ténpu, pasandu anus, e e txoru, e munti kuza, pamodi e bai pa kel ben-istar, mas amor ka staba la. Mas sédu ô mas tardi. I situason ta rivela. Pamodi undi ka ten amor, bu ka ta konsigi sta pa tudu ténpu. Di un ladu ô otu, ta tomadu disizon di siparason, di bai. E ka ta dura. Ya. Kara podri, gentis. Mesmu kara podri. Amor tudu, tudu falsa. I ka so amor nau. Di mudjer mesmu pa família, gosin si bu ten bua. Bu ten txeu amigu i família, bu ka ten ningen. I Lizeu, Lizeu, kel-li é mésmu kuza ki N kaba di fla. Bu pode, bu pode kume, bu, ya, obrigadu pa bu intervenson. Bu pode fla kuzê ki bu krê li. Ami é un grandi believer, ami é un grandi promotor di amor. Ami própi N ka sabe kuzê ki é nha vida sen amor. N ten txeu amor ki N ta resebe di diferentis manera. Nton, purtantu, ami é gratu. É pur isu ki mi N ta kontinua ta kridita na amor i ta kontinua ta promove amor, pamodi mi N ten el. N ten el ki N ta dadu, N ten el ki N ta da. I di manera ku sa fala la, sa ta parse ma Ma prontu, ma bu debe ten algun prubléma ku amor, ma N ta dizejau boa sórti. Trabadja na amor, manu. Trabadja, trabadja. Kenha ki ta kridita ta konsigi. É, é ka fásil, mas é pusível, ok? I si nu faze tudu kuza di fórma kurétu, nu ta konsigi kel ki nu krê. Amor, amor sénpri vense, nha manu. Nha manu na, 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 nha manu na Piangu. Piangu, bu ten ki poi bu nómi Piangu. Inda dias N sta na bu vida mi ku Adelino Sodadi bo Sim gentis, agora nu ben fala di amizadi Kel-li é otu kuza ki nu meste trabadja nel Amizadi Gentis, amizadi é un kuza finu Amizadi, ô ki algen da-u amizadi, ki é amizadi verdaderu Ki é amizadi sinseru Valoriza, bu pega dretu dentu mô. Ami N ten amigus, N ten amizadi ki é ka di dentu di família, ki di pesoas ki nu konxe na jornadas di vida. Mas. ki N ten más ligason ku es di ku txeu ménbrus di nha própi família, ô tiu, ô irmon, ô irma, ô primu, ô prima i kel ki for. Pamodi é amizadi verdaderu, é amizadi di rispetu. I oji en dia, txeu algen ki bu ta da bus amizadi, realmenti es es ka merese. N ta torna fla li, ami é un gaju ki ta kridita txeu na inerjia. N ten txeu inerjia na mi. Pamodi txeu kuzas ki N ta pratika, leituras ki N ta faze, di forma ki N ta leba nha kabésa, é difísil propi, mi propi N ta fla si nau, é inposível pa mi yuka pa N ser falsu ku algen. Pamodi mésmu di forma ki mi é, di forma ki mi é priparadu, N ka ta konsigi. É pur isu ki txeu bês antis na redi sosial, nhos ta odjaba mi rivoltadu. Kalker kuzinha dja N ben na redi sosial, dja N koba, dja N manda boka, dja N faze post, bu sa ntende? I pamodi senpri N intrega amizadi, N invisti na amizadi i txeu pesoas foi falsu ku mi na txeu kuzas. N ka staba priparadu pa kila. Pamodi ô ki bo é algen ki ta intrega amizadi, bu ta rispeta algen, i algen é falsu ku bo, el ka divolve-u kel ki bo bu ta da-l, ô más ô ménus na kel dimenson, bu ta kaba pa mágua. I mi é un algen, nhos pode odja-m asin ta ben, ta fala, N ten nha moral, mas Ami é umanu, ami N ten un kurason mansu, gentis. Mi N ta mágua tanbê, N ten sentimentu. I maior kuza ki N faze na nha vida, más un bês, é ileva, é pripara, é toma más atenson na kenha ki N ta aseita na nha vida, kenha ki N ta da nha amizadi. Pamodi, na rialidadi, txeu algen ki ta aprosima di bo, es ka merese bu amizadi. I mi mas un bes grasas a Deus nha enerjia ta djudan rikunhese amizadis verdaderu amizadis falsu pamodi falsindadi senpri ta rivela mas sedu o mas tardi si algen é falsu bu ta sabe i oji en dia ten txeu pesoas ki ta djobe bu amizadi. Pamodi tipu bu istatutu, kuzê ki bu ten, realmenti es é ka bu amigu. Es ta ben pa es ben sabe di bo, di bu vida, pa es ben aproveita di bu situason finanseira, pa es pa es konsigi kuzê ki es krê. Bu sta ntende? Dipôs pa es ben konpiti ku bo, pa es ben kaba ku bo. Amizadi na odju di txeu, na konportamentu di txeu, perde valor. Mas, ami N ta fla nhos kel-li, ami N ta fla nhos kel-li, nhos spera. Jackson, you ok? Ben atxa papá, ben, ben, ben atxa papá, ben, ben. Ben, baby. Tras di kumida, kumedor. E amizadi é un xavi, o ki verdaderu, ki ta abri tudu porta. Ken fla nhos, ami, pa más algen manda-m boka, pa más algen, sô un izénplu na nha kabésa, gentis, pa más algen fla kuzê ki krê di mi, disrispeta-m, gentis, Deus. Obrigadu pa tudu pesoas dretu ki nhu ta poi na nha kaminhu, ki ta abri-m porta, ki ta rispeta-m, ki ta da-m amizadi verdaderu, ki ta pô-m xinti spesial, ki ta pô-m xinti amadu. Pamodi pa más mundu li tene falsindadi, sta pesoas falsu, mas kel mundu li tanbê inda tene txeu algen dretu ki ses amizadi bali pena. N pode da izénplu li sin sin na kel dirétu li, na más di 100 nómi di algen ki ta da-m oportunidadi. Di algen ki ta txoma-m, ta da-m bons dikas di vida, ki ta abri-m pórta mésmu. N pode da nhos sô un pikenu di un kuza sô. Listen sin. A dias, a dias nau, dos dias atras, Senhor Joe da Silva, ki é maior produtor musikal di Kabu Verdi, sa ntende, el tene kel tor Cesária Évora i orkestra di Cesária Évora i Ceusa Ni, Hélio de Almeida i Lucibela, Teofilo Chantre. 4 grandes artistas. Então, portanto, es sta na un tor di 9 data. Mas é un senhor ki nu ten bon relasons, e ta valoriza nha amizadi pamodi N ta trabadja ku alguns artistas ki el tanbe e ta riprizenta. E fla, Nhuka, i N ta gosta pa bu faze-m kel tor li ku kes artistas li. Ten Montreal, na Kanadá, Vancouver, na Kanadá, Toronto, Son Francisco, na Kalifórnia, San Diego, na Kalifórnia, I tanbe N kre aproveita N kre konvida nhos kuarta-fera na sidadi di Boston, na Wilbur Theatre, Downtown Boston, undi kel tor li ta kumesa. Ta kumesa i nhos bai la. É un omenajen a nos diva Cesária Évora i nhos pode panha nhos bilheti na na wilburtheatre.com ô nton nhos manda mensajen, N pode manda nhos link tanbe, sta na nha pájina, N ten stadu ta divulga. Nhos ta ta odja, é kel kuza ki N ta fla nhos. Abo. Ô ku ta rispeta universu, ku ta rispeta algen ki bu ta puzisiona, bu ta anda dretu, oportunidadis ta parse senpri. Kel-li é un oportunidadi ki N fla nhos, má N pode fla nhos di más di 20 oportunidadi. Odja, N ten un grandi amiga di meu, tudu es ténpu li, bu sta ntende? N sta si ta djobe un otu kuza di faze. El fla-m, Manu, abo, abo kuza, pa maior kuza ku pudi faze gosi li é ranja un trabadju na, na airlines, pur izénplu, undi bu ta ten fleksibilidadi, bu ta faze viajens, bu família ta viaja, i dipôs bu ta konsigi faze bus iventu, bu ta konsigi faze bus otus atividadis, e ka ta stroba-u na nada. E ben ti txiga e xinta ku mi, nu aplika, odja, ale-m la tudu pagu. Si N kre gosi li N ta kamba na avion, N ta ba Dubai. First class Si N kre gosi li N ta gama na avion N ta ba Purtugal, N ta ba Inglaterra oia jogu N ta ba Brasil oia karnaval, karnaval di Brasil sta bunitu minis N ta ba Brasil, nhos sa ta odja É kel kuza ki N sa ta fla nhos Inda ten pesoas ki dretu riba di kel mundu li ki ta valoriza bu kualidadi, ta valoriza bu amizadi. Pur isu, nunka ka nu dizisti nau. Ka nu dexa konportamentu di otus ben muda-nu kel kuza ki nos é, kel kuza ki nos nu ta kridita nel. Pô, mi N ka ta dexa. Ami N ka ta dexa. Ami algen pode ben na mi gosi di fla si, Yuka, abo e Mizé Salgadinha e é kel-li, é kel-la, é kel-li, é kel-la. Ma ami N ka sabe kuzê ki é bu prubléma ku Mizé Salgadinha, kel-li é nhos asuntu. Ma mi Mizé Salgadinha nunka ka faze-m nada. É ka pamodi dja fla-m, dja N ten ki poi lógu na nha kabésa dja, pamodi txeu algen ta faze si. Pô, mi algen dja kustuma kontra ku mi, ta fla-m si, Poxa, Yuka, mi N ta obi algen ta fala di bo. Klaru, ten kes ki ta fla ben, ten kes ki ta fla mal, dja nhu sabe modi. N ta pensaba ma bu éra un gaju asi, tipu si, kel-li, kel-la, armadu en bon, mas, poxa, bo é un gaju inkrédu, bo é un gaju na diskontra. Nta bo, mi kel-li ka kuza ki N ta kontrola, kel-li é kuzas ki algen ta fla. P'sei, alvês algen ta fla kuzas di bo mésmu pa kema-u. Bu sa ten, ten kes tipu di pesoas li. Mas anos, kómu dja nu konxe nos kabésa, dja nu sabe kenha ki nos é, kuzê ki nos é, na ki kaminhu ki nu ta sigi i nu ta anda. Bu sta ntende? Nu ka pode dexa konportamentu di otus inkomoda-nu. Nu ka pode dexa i opinions di otu dictate. Dictate, N ka sta konsigi atxa kel palavra li na kriolu, nhos diskulpa-m. Nha kriolu é bon, má kel-li dja fika-m pa tras. Nu ka pode dexa i opinions di otu disidi kuzê ki nos ki nos é, kuzê ki es krê pa nu ser. Nau, nos nu ten ki ser nos. Pamodi, sima ta fladu. Árvori ki ka ta da fruta ka ta dadu ku pédra. Pamodi? Bu ka ten nada la pa bu tra. Bu sta ntende? Mas un bês, ilevason. Pur isu nu ten ki sta konstantimenti ta ileva. I o ki nu ta ileva spiritualmenti, o ki nu ta bai na kel mundu la, kuzê ki ta kontise? E ta pô-nu más atensiozu. E ta Gosi é ka ora gentis, nhos dexa-m nsa na nsa na nsa li na na nha konbersu. E ta pô-nu ta djobe pa ladu, bu sta ntende? E ta da-nu un oportunidadi. di rekonhese kes pesoas falsu, kes pesoas ki é ka nos amigu. Kantu di nhos li ki ten algen ki ta bai ta almusa ku nhos na nhos kaza, nhos ta konvida nhos kaza, ô ki es sai, es ta ba konta tudu mundu interu mo ki bu sala é, ki tamanhu ki é bu tilivizon, i bu kaza banhu é modi, kantu kuartu bu kaza ten. Bu sta ntende? É kantu algen ki ta faze-l, kantu algen dja faze-l ku nhos? Kantu algen ta ben ta sta dentu nhos kaza ta faze kes tipus di kuza li? Kantu algen gentis? Agora, é ka tudu algen ki nu ten ki da oportunidadi, pamodi ten txeu ki ta ben tenta pasa ku un bon imajen, ku bon konbersu, ku boka sabi, pamodi es é profisional, es é manipulador di konbersu. I kabuverdianu ten kel kurason di barata. Pô, mi N pasa-l txeu, ami é un gaju atensiozu. Imajina, mi N kustuma panha algen ki N ka konxe ku prubléma, N pô dentu kaza. Ten dos mês moradu ku mi. E ben e fala ku mi, úniku kuza ki N fla si, brother, úniku kuza ki N ta fla-u, ué, ami N ten mudjer, N ten fidju. Respeta-m so nha mudjer. Pô, mi N ka konxe-u, odja. Bu ben pa kaza di kel amigu li, el ka pode toma-u, el é di nha konfiansa, dja fla-m pa N toma-u. N ta da-u ténpu ku meste, bu ta fika li. Mas, sabe so ma ómi di kel kaza li, mi mi. Respeta nha mudjer, respeta nha fidju, respeta nha kaza. El ten dos mês moradu ku mi. Txeu di nhas amigus sabe. N da-l kafé, N da-l almosu, N da-l jantar. Ô ki N ta sai, ku mi, mi é un gaju ativu, N ta sai txeu, sénpri el sai djuntu ku mi, nada ka falta. Pa data di oji, kel gaju li ti inda ta agradise-m. El ka ta skese di mi. Kel-li é un dus izénplus. Kel-li é sô un, pa nhos odja. Mas, oji en dia, oji en dia, N ka ta faze kel kuza li más nau. É ka pamodi N muda nau. Kel kuza li N ka ta faze-l más oji en dia. Pamodi txeu kuzas muda na nha vida. N fla nhos pamodi ami é vítima di txeu falsindadi. N ka para di kridita. Mas pa N faze algu di kel-li oji en dia, ten ki ser mésmu algen ki N konxe muitu, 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 muitu ben. Pamodi N ka ta konsigi toma un xansi di kel-la más. Pamodi mundu dja muda. Kel mundu di gósi li é ka kel mundu di di antis. Pamodi primeru invejozu di algen ki ta inveja-u, ki ta dizeja-u mal, é algen ki sta pértu di bo. É algen ki nhos ta sta djuntu ta kume, ta bebe, ta trabadja, ta faze kel-li, ta faze kel-la. Pamodi es ki ta sabe tudu kuza di bo. Es ki ta sabe kantu bu ta ganha, es ki ta sabe si bu mora na kaza sabi, es ki ta sabe ki karu ki bu ta gia, es ki ta sabe si bu ten bon mudjer o nau, es ki ta sabe, es ki ta sabe di bu situason di vida. Es ki ta xinti si bu é un gaju kiridu, ki é un kuza ki é txeu invejadu oji en dia, si bu é un gaju kiridu, bu é un gaju di povu, undi ki bu bai bu ten amor di bus prósimus, bu ten respetu, sa ta invejadu kela tanbe, kela sa ta invejadu, kela nu ka pode nega. Bu sta ntende? Nton, purtantu, nu toma kudadu ku kes manipuladoris li, pesoas ki ta ben ku boka sabi, ki ses objetivu é konsigi, bu sta ntende? Kuzas ki es kre dipôs pa es ben konpiti ku bo, pa es ben kaba-u abo, pa es ben distrui-u bu vida. Má é na tudu sentidu, é na amor, é na investimentu, é na autistima. Gentis, nhos alimenta alma, sima N ta fla, nhos ileva. Pamodi es anu N fla nhos na prinsipiu di anu, ami, si bu ka ta adisiona algu di puzitivu pa nha vida, si bu ka ta adisiona valor pa nha vida, na undi nu ta konsigi ileva djuntu pa nu prospera, ami N ka meste bu amizadi. Se pa oportunidadi dja N da txeu. Se pa faze bon, dja N faze txeu. N ka ta para di faze, N ta faze sin, mas pa kes ki merese, pa kes ki nha vibe é konpatível ô ta konpatua. É pur isu ki txeu bês pesoas ta tenta aprosima-m, mas i N ta toma grandi kuidadu. N ka ta, N ka ta dexa di responde mensajen. N ka ta dexa di fala ku bo, N ka ta dexa nen di da bon dia, nen bo tardi, nen bo noiti undi ki N bai, N ka ta dexa di da un tenpinhu pa N obi-u. Mas, pa txiga na pontu di nu ileva nos konbersu na un nível di amizadi, é ku muitu kuidadu. Bu ten pesoas ta tenta inplika-u na kuzas, pesoas ta tenta faze uns kuzas asi ki bu ta fla si, poxa, kel-li é nha amigu. Tudu kel ténpu li, pesoas ki bu ta rispeta, pesoas ki bu ta, pesoas ki bu ta fala ku es dretu, ki bu ta trata dretu. Mas, pa algun razon ô otu, bu sta ntende, es ta kre poi ses kabésa na bu lugar, es ta fika ta inveja-u, es ta kre da-u na txon. Mas, abo pamodi bu ka ta toma izénplu na kel pesoa, bu ta fla si, Uau, gaju li é un gaju trabadjador, ô es é kantona, pur izénplu. Bu ta fla si, Poxa, un gaju ki dja poi se, dja ben, dja trabadja, dja poi se barku na, se karu na barku, dja manda três, kuatu karu, dja abri se inpreza di renta karu, e tene karu ta bende, ala dja inisia se prujetu, undi se ta konstrui i apartamentus pa e ben faze venda. N pode da izénplu na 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 Roberto nha primu na Santa Maria, ya, dja bai Santa Maria, dja faze se se prujetu, apartamentus, dja bende, gentis sta tudu kontenti, sa ntende? Abo inspira na kila, e abo pa ki inveja-l? Inspira bu puzisiona bu faze, e pamodi mundu li oportunidadi sta la pa nos tudu, i dja N fla nhos, Deus Na ninhun mumentu ta ta abensua un di se fidju más di ki kel otu. El ta abensua-nu tudu igual. Agora, kada un di nos, nos luta é diferenti. Ten uns ki ta luta más di ki kel otu, pur isu ki el ta konsigi más. Pamodi dja N fla nhos ki ta kai di séu é jelu, é sinau. É txuba, é agu. É kila ki ta kai di séu. Dinheru ka ta kai di séu. Nada ka ta kai di séu, nen saúdi, nen nada. Bu kre saúdi, pur izénplu, bu ten ki alimenta dretu, bu ten ki ranja ténpu pa faze un izersísiu fíziku, bu ten ki durmi. Bu sonu é maior amigu di ómi, di kurason. Bu ten ki durmi. Bu sabe, pur izénplu, gósi li, ok, N tene un planu na faze un prédiu na Kabu Verdi, é nha sonhu. Bu sabe ma bu ten ki trabadja. Eh, bu sta spera pa algen da-u ô pa kai di séu? Nunka más bu ka ta konsigi. Parabéns pa kes kabuverdianus, pa kes pesoas ki ta ben ta luta inkansável dentu txuba, dentu jelu i baxu di rasismu, diskriminason, ku prublémas di língua, ki dja faze algun kuza, ki dja konsigi, ki sa ta realiza ses sonhu i ki sa ta djuda dizenvolve país. Pamodi kada bês ku bai ku faze un kuza na Kabu Verdi, dja bu kria trabadju. Dja bendedu simentu, pedreru dja faze dinheru, karpinteru dja faze dinheru, abo dja bu realiza bu sonhu, kuzas dja da. Nhos sta di parabéns, anhos é orgulhu di Kabu Verdi. Más ki pulítikus, anhos é orgulhu di Kabu Verdi. Kes ki bai, ki abri nogósiu, ki inprega algen, sa ntende, ki djuda, ki faze kel-li, ki faze kel-la, é nhos ki é orgulhu di Kabu Verdi. É mê nhos ki N ta valoriza. Ya, nhos sta di parabéns. Bon, gentis, nhos rifleti. Más un bês, oji é kel dia internasional di amizadi, di amor, di rispetu. Bon, si ka ten rispetu, ka ten amizadi. Si ka ten amizadi, ka ten amor. Ô si ka ten amor, ka ten amizadi, ka ten nen rispetu. Nton, purtantu, es es ta ben tudu, tudu djuntu. Es é un pakoti. I oji é kel dia li. Ka meste inveja amor di algen ki sta poi se fotu na Facebook ta da se beju, pa nhos sa ta bota piada, pa nhos sa ta tenta traze inerjia negativu. Si bo di bo ka sta da dretu, ba trabadja. Trabadja nel. Bu sta ntende? Si bu sta eradu, pidi diskulpa. Bu sta ntende? Si bu ten ki ta faze atividadis, faze atividadi. Bu sta ntende? I Merka sta friu. Si bu sta na Merka, Merka sta friu. Panha un tiketi la, bu ba Jamaika, a toma un banhu na mar la Jamaika, bu bai bu ben. Ô ku bu namorada, ô ku bu mudjer, ô ku fidju. Nhos bai, nhos ben, nhos kria mumentu, mimória. Si, mar é bon. Ki nhos tene prubléma, nhos anda pa ladu mar, nhos ba kes ilhas ki ten sô mar bunitu la. Nton nhos ba Sal, nhos ba Santa Mónika, la Boa Vista, nhos ba Kebra Kanela, nhos ba Lajinha, nhos ba Tarrafal. Tarrafal, San Nikolau tanbê ten bon mar. Ya. Pa mar ta limpa tudu, mar ta kura txeu kuza. Mi ô ki N sa ta xinti enerjia negativu, ki N sa xinti pizadu, mar. Diretu, sen pensa dos bes. Ok? Nhos mante na pas, nhos valoriza amor i nhos valoriza amizadi, pamodi nu tene grandi krizi nos sosiedadi, nos sosiedadi, nos seiu kabuverdianu, nu tene grandi krizi di amor, di amizadi i di rispetu pa kunpanheru, prinsipalmenti nes era di redi sosial. N ta apruveita N ta manda un grandi abrasu nhos ki tene nhos planu di Valentine's, nhos troka kel beijinhus, ô ku jeladu ô ku xukulati, nhos da flor, omi tanbe gosta di flor, mi N gosta di flor, tanbe N gosta di da, i N ta apruveita N ta manda nhos tudu un grandi abrasu, N ta dizeja nhos tudu di bon, desdi Estados Unidos i pa tudu nhas amigus na otus diáspora, na Purtugal, na Fransa, na Holanda, na Alimanha, na Austrália i tanbe na Kabu Verdi, nha país, na tudu 9 ilhas abituadu. I tanbe ken ki sta na Santa Luzia, un grandi abrasu. Filis dia di amizadi. Happy Thanksgiving. Viva amor, amizadi i rispetu. Jah bless. Thank you.